Kohila vallas Pahklas asub Kämpili küla, mille tegevus algas 1992. Aastal ja pakub kogukonnale elamise teenust paarikümnele eri hoolekannet vajavale täiskasvanule. Igakülgne osalemine küla tegevuses annab neile võimaluse tunda end hinnatud ning väärtuslike ühiskonna liikmetena. Külas on 10 hoonet, sealhulgas veisefarm, oma 10-12 lüpsilehmaga, peale selle veel mullikad ja vasikad. Peetakse ka kanu, põllumaad on Kämpili külal 100 hektarit, on ka metsamaad, kus saadakse puud ja kus käiakse jõudumööda hooldusraiet tegemas. Mittetulundusühingule Kohila turvakeskus kuulub ka Kattikodu hoone Viliveres, kus elab 14 intellektipuudega inimest. Neile lisaks käib seal 9 igapäevaelu toetamise teenusel olevat inimest. Praegu töötavad inimesed Tallinna pesumajas, need aga, kellele sobib väiksem töökeskkond, saavad peatselt alustada tööd Kohila väikeses pesumajas. Tuleme siia, vaatame, mis mõtted mõlguvad ja hakkame tegema, kes just mida soovib. Raivo on väga tubli heegeldaja meil siin, teevad kaelakeesid naistele väga ilusad, karva patju, õmbleme, heegeldame, liimime, värvime, täpselt nii nagu tunne hetkel on. Ja ma püüan neile nagu anda seda edu elamust, et nad näevad seda valmistoodet, mis tuleb ja see teeb kõigile rõõmu, kui sa oled midagi ise valmis teinud. Idee rajada Hagerisse hooldekodu tärkas 1988. Aasta ilissügisel peale asjaosaliste käiku USA-sse. Ehitustöödega alustati 1991. Aasta juulis 3 töömehega, abi tuli Saksamaa ja Soome kirikutelt ning muudelt organisatsioonidelt. Kaasfinansseerijate arv on olnud väga suur, suurimateks rahastajateks Sotsiaalministeerium ja Kohila vald. 2001. Aastal hooldekodu avati, seal töötab praegu 30 inimest, kelle hooldada on 90 vanurit. No, tänane ennelõunane aeg on olnud väga sisukas ja väga meeldiv. Need 3 asutust on eripalgelised, aga igal ühel on olnud sellist südamega tehtud tööd väga näha. Erainitsiatiiv on andnud väga hea tulemuse ja mis jälle iseloomulik, läheme tuppa sisse ja selle maja klient kiidab nii pererahvast toitu kui seda õhkkonda, mis siin on. Ja kui sa kuuled klientidelt, et nad on väga rahul, siis on ka minul tükkene hea tunne.